lah ka den cari rumah makan, ah. Kironyo litak ko labiah manyiksa daripado manahan rindu, ah. Eh, mangango ko. Caliak jalan, Tek. Ko Honda ka lalu. Waang tu nan mangango, Honda. Lah jaleh urang ado di jalan, dak mancaliak doh. Kama cek mato ang tu? Banyak. Ang nan mangango. Aden di muko tu dak nampak dek ang doh. Kama cek mato ang? Apo ko? Ang mangango. Eh. Mangango? Ang nan mangango. Den di muko dak nampak dek ang doh. Di ma latak cek mato ang? Waang nan mangango. Iko adolah 26 tahun den ba-Honda, ya. Ah, baru sakali ko den mancaliak urang bajalan kaki nan mangango. Ih, dak, paruik. Aden lah 36 tahun bajalan kaki, baru sakali ko suo urang ba-Honda model ang tu, ya. Ang eleh. Ang bodoh. Ang malantak urang ni dak konai dek ang doh. Jaleh ba-Honda lambek, ya. Oh, jadi indak kanai antak? Ayo, antak, ah. Inyo ni mangango, awak kecek nan mangango. Dak mangango, mangango namo dah. Eh, nya. Wah. Tangan nang mah. Ya lah. Aku cakak bagai doh lah. Dak cakak doh, den sakik ati. Ya, apo salah? Inyo lo nan sakik ati, konai indak doh. Baa ka sakik ati den lah. Alun makan den sajak pagi mancari rumah makan nan lomak den mah. Adak susu sampai kini doh. Eh, tibo-tibo den nak ka ang lantak lo. Eh, litak paruik ang, ah. Patuiklah ngamuak ang, eh, miang den. Mamakan nan lomak. Eh, ma ado mamakan nan lomak dang. Eh, ma ado mamakan tu gulai dang. Tasarah dek ang lah, kok baa-baa. Nan jaleh paruik den litak. Bos den mintak carian rumah makan lo, nan masakan nan lomak-lomak, nan lain dari nan lain. Ang ko lah pen nan pacian lah den liak. Eh, urang litak ai pacian lah. Pacian lah. Eh, itu kiro. Pokoknyo di siko ado tu dah. Rumah makan tu terkenal ka mama. Ndak ado nan ndak tahu doh. Kok masakannyo deh cukuik. Kok dietong deh dah. Ndak bisa malupoan masakan tu lah. Lamo takana. Cek lai dah lah. Nan tibo di situ tu lah cukuiknyo. Pejabat ado, urang penting ado. Eh, pokok nak tu nan tibo kian ado. Lah tibo sado sinan. Rumah makan apo doh? Rumah makan Mak Sari. Oh, rumah makan Mak Sari. Ya. Itu iyolah terkenal sampai kama-kama. Di siko tampeknyo. Siko nyo ang ado nampak dalam rumah makan siko. Iyo, baliak indak dalam sakik ati den dah. Eh, siko rumah makan inyo, nampak dalam rumah makan siko. Nampak. Nah. Bodoh. Iyo. Siko tu yo dak do, Miang. Ang sato lo ang kecek lo den bodoh. Eh, Miang lah. Ayo bialah kok bitu ka mamakan Mak Sari tu lah ambo, kini. Ah, jadi dah arah. Woi, woi. Manga jalan ka kian? Paruik litak beko poniang. Jojek ke lah. Jojek baa dah. Ma ado ojek siko nampak, nan ko jalan ko sawah, ma ado tampek pangkalan ojek siko. Tanang. Bisa, kan? Ojek ado. Oh, selesai pula lah, dak buat, dak buat. Mau, Jek? Oh, tukang ojek? Iya. Ah, iyalah. Ah. Hei. Ah. Talompa, lupo talompa. Ya, bialah. Dulu. Lah, bajalan dak pakai talompa, Den. Tolong, Den, Den. Wah, cantik ya. Wah, nah. Nah. Elok-elok lah mambaok Honda. Iyo lah tibo, ah. Lah tibo, bakecek ni jauah. Pado dakeknyo limo langkah dari tampek tadi, ya. Baik. Pakai ojek. Nan jaleh transfer bayia. Baa ka dapek piti nampak. Bayia. Ndak kanai bayia dah. Iya, dah. Ah, ndak makan lah, makannyo tadi. Ayolah. Makan. Eh, lah, buat pasan ya. Lah. Ah, lah. Eh, urang datang ko rami dah. Kadang kalau rami tu, ah, ilang ka makannyo, tungguan lah langang lu. Dah maharan mintak lo. Eh, bialah pokok tungguan langang lu, sabanta lai kito pasan. Iyo, masan udah. Kau ada daftar menu? Oh, tak ado. Tak awak je tu. Ndak samba itu. Oh, samba dah tu. Goreng ayam kampuang. Ndak, ayam putiah tu dah. Ayam kampuang ko. Ado goreng baluik balado. Tu, ah, tu, caliak tu. Ah, ku raso muko ayam kampuang lah ko. Gulai ayam kampuang. Ah, gulai ayam kampuang. Gulai jariang batokok. Ya, apa? Jariang. Gulai jariang batokok. Gulai kapau, ya. Dendeng. Ini itulah, sanduak se lalu. Ko, ah, ko. Ko lamak ko. Ambo favorit ambo apo, mah? Ah. Gulai campua-campua, eh, apo, samba campua-campua ko, ah. Samba campua-campua tu, ah. Apo? Ko ikan baka ko. Dah baka, ko ndak tangguang lamak tu. Ah. Ah, ko nan jarang ado ko, ah. Ko, ah. Oh, tabuik salero dek, oh, ya. Banyak mah samba lado batokok. Jariang batokok. Dicubo. Ah, tu samba lamo bana tu. Dicubo langsuang. Kamu ndak dah. Bah, ndak ka rami urang kamari, ya. Ansua leh, leh. Leh, maleh. Awak nan mambawa inyo makan, dek inyo labiah dulu pado awak, alun jo makan lai doh. Ah, iyo tabawa, urang gadang salero den kiro. Iyolah, yo agak-agak ado. Untuak inyo lah nan mantraktir awak makan. Ende, ende, ende. Yo. Sangenek lah. Untuang lai harago lai tajangkau sikonyo. Kok indak yo bangkrut den lai mambaok urang model ko. Biang lah, iyo ni ko. Bah, ndak ka tabik salero dunsanak kan caliak kami makan, ah. Jo hidangan makanan salamak-lamak ko, deh, luar biasa. Yo, jankan urang nan gadang salero lai. Urang nan patah salero jo, ah. Eh, batambuah-tambuah dek nyo sanak. Rumah makan Mak Sari. Gulai jariang tu. Rumah makannyo. Gulai jariang. Eh, ado manyo gulai jariang tadi nyo. Habis, Den. Habis, Den. Gulai jariang. Deh, deh, deh. Santan urang santan. Mak bayang. Musuh lah ado siko. Ado. Ado. Ado jauah lah. Parik kanyang pigi jauah dak taruih. Jadi nak, kalau model ko makan, ha, iyo bana manikmati, iyo bana luar biasa rasonyo. Ha. Kualitas nasi jo caliak dah, ha. Kualitas nasi jo, ha. Apa ni kiro-kiro? Bare ko bare super warna apa? Tapi nak rancaknyo, tiok nasi jo lah tabik salero dek. Eh, kalau sadang makan di rumah makan Mak Sari model ko, ha? Lalu bana nak ka dirancak-rancak, ndak tigo oto puso, ndak den iyo nge dari saking kalamak masakan ko, ha. Iyo. Ndak picayo, sanak, cubolah. Datanglah kamari. Ha. Datanglah. Ha. Wah. Bakudang raso, ya. Gimana? Sanak, nampak ciri khas Minangnyo tu nampak baliak tu, sanak, ya. Kalau sanak, ado apo? Ado acara-acara pertemuan, organisasi, kantua, atau apolah ya. Nah, bisa dipasan tampek di siko. Tampeknyo tu lah dikecek tadi nak ya. Kironyo, untuk buko basamo bisa booking siko. Untuk buko basamo. Buko bulan Ramadan. Buko puaso Senin Kamis ni bisa siko. Jadi, kami ingin batanyo, baa pesan dan kesannyo terhadap masakan kami di rumah makan Lestari ko. Dari spesifiknyo, apo yang Dinda suko di rumah makan kito ko? Jadi dah, lah makan kami ko dah, lah habis ko dah. Ya. Yang paling lamak di siko yo menurut ambo ikan bakanyo ko lah dah. Ikan baka? Ikan bakanyo, alhamdulillah. Rasonyo dah. Ya. Pelayanan pun kancang dah. Capek? Kemudian, mengenai minuman? Minumannya dah. Kebetulan tadi kami masannyo mangga samo lemon tea dah. Lemon tea? Jadi lemon tea ko pas bana rasonyo dah. Pas bana? Campuran lemon samo tehnyo lamak bana ko dah. Lamak bana, ya. Dan ado ciek lai. Apo tu dah? Mengenai suasana lingkungan dan parkirnyo, Pak. Kalau untuk parkir, kalau bisa dah. Untuk oto lah disadiakan, untuk Honda ado, jadi lapang. Lapang. Banyak mancari parkiran nan kana. Lingkungan pun asri lah, macam ado dari sajuak mato, di situ ado jalan, di situ ado jauah-jauah kan, kan, jadi lapang. Jadi, Dinda berkesan untuk ke depannya kembali untuk makan di situ? Nah, insya Allah dah bisa bawa kawan-kawan ke situ dah. Satu kata untuk Mak Sari. Luar biasa. Luar biasa. Terima kasih. Rumah Makan Cepat Saji Mbak Sari menyediakan berbagai macam masakan tradisional Minang, diolah dengan cepat dengan bumbu alami dan tradisional. Juga tersedia berbagai macam jus serta minuman. Juga melayani catering, nasi bungkus untuk acara pesta, dan lain-lain. Untuk makan bersama keluarga dan acara-acara pertemuan lainnya, sangat cocok di Rumah Makan Mak Sari. Masakannya lezat dan nikmat, kebersihan terjamin, tempatnya asri, sejuk, aman, tersedia tempat parkir yang luas, musola, toilet pria dan wanita, pokoknya lengkap dan memadai. Rumah Makan Mak Sari beralamat di Jalan Raya Sijangek, kilometer 2, Batusangkar, Sumatera Barat. HP 081270266834. Alamat cabang, Jalan Ayani, Kampung Cino, Bukittinggi. Rumah Makan Mak Sari sudah terkenal dengan kelezatan masakannya.